Alam mo! Walang manunulak ah. Tama talaga. Bilis ba, may nanunulak sa likod. Ano na rin? Ano na yun, nanunulak? Ay, gagi, vlog. Bagal mo pa magaling. Yeah, sorry naman. O, tara na. Panalo sana tayo kung wala lang nanunulak eh. Ay, Hindi ka gagi, nanunulak ah! Oo, dinala ko. Kung malamang na isa oh. Si gagi, tinulak. Tanggal na talaga eh. ah? Psst! Wait, bad yun ha? Serious mode na. Huwag ka naman nanunulak din ha. Tara na, Monyo. Monyo na lang tawag ko sa'yo ah. Kasi natulak ko. Ba't kasi ganyan yung pangalan mo? Natulog ako. I'm sorry. G, mauubos na yung oras. Sige lang, sige lang. Itulak natin si Payne. Talon. Go, Monyo. Mga nakabilis, bilis. Ay, Talian nyo! Yan, malapit na isa na lang.